Ayvu Marãne'ỹ g̃uarã, mba'éichapa nde réra? Che réra ha'e Guillermo Sequera. Ha che rery katu Karai Marangatu. Máva nemborery? Mbya kuery. Oĩ heta ndaha'éiva guarani rehegua aty ko tetã Paraguáipe oipurúva ambue ñe'ẽ, ajépa? Ajépa. Heta mba'éko oĩ. He'íva ku karai ñe'ẽme por lo menos unas 21 lenguas nativas existen en el Paraguay. Nde eho eiko Opaichagua, ajépa? Tetã ambuére reiko ha reiko avei Paraguáipe. Mba'e añetehápe nde emombyky hag̃ua ere añetehapeguápa? Mávapa oikuaavéva ã ñande ypykuéra rehegua ñe'ẽ rehegua, ñande Paraguaigua térã umi pytagua ou va'ekue oñemoarandu ha oguerahapa pe arandu águi? Nahániri, che Térã ñande ahechaháicha, jaikuaamie. che ahechaháicha heta ko karai guasu, kuñakarai, he'íva ku karai ñe'ẽme oestudia, oinvestiga, ohecha, ohecha mombyry. Omogua umía Amboguejýta nde Paraguaigua. máva ha Paraguaiguáva. Térã tetã ambuegua. León Cadogan remandu'a, karai don León Cadogan rembiapokue. Ha'e akue gran investigador autodidacta, apenas escuela primaria osẽ chugui. Pero finalmente ombokakuaa umi estudios, investigaciones sobre la cultura guaraní, sobre la cultura aché, sobre lingüística, ha'e ojapo peteĩ mbykymi peteĩ diccionario aché guayaki. Ñamoĩ peteĩ ejemplo ha Carlos Gatti, un médico, investigador sobre la lengua y la cultura guaraní, realizó la enciclopedia más luminosa que se haya publicado hasta hoy día y que merece no solamente todo el respeto, sino el reconocimiento. Un hombre que incluso pudo este, extender su vida hasta los 70 años, porque fue duramente castigado en épocas de la dictadura, donde fue torturado en las cárceles y un poco a consecuencia de esos dolores murió y se fue antes que nosotros, don Carlos Gatti, un gran investigador, a pesar de ser médico. Entonces hizo esta enciclopedia de la cultura guaraní, que es algo fantástico, editado por Arte Nuevo. Después, ¿cuántos otros investigadores y cuántos otros también escritores o escritoras, poetas? Ayvu marane'ỹ. Ndoikuaáivape g̃uarã máva hína umi oĩ vaivéva hína ko Paraguáipe umi ñe'ẽ. Guana ñe'ẽ. Moõgua ha'ekuéra. Guana, Guana héra, del Alto Paraguay. Mboy rupi oĩ ha'ekuéra. Mboy ha ko'ág̃a hi'ã chéve omboyke hikuái doscientas personas, hombres, mujeres y niños. Oĩ oñe'ẽ haiti iñe'ẽ. Oñe'ẽ, oĩ oñe'ẽ iñe'ẽme, iñe'ẽtépe. Ha ndojoguaiete guarani ñe'ẽ, ndojoguaiete coreano ñe'ẽ, chino ñe'ẽ, castellano ñe'ẽ. Reikuaaukasérõ ne remiandu térã remba'eporandusérõ ayvu marane'ỹme, ore renói, mokõi mokõi pokõi mokõi mbohapy irundy.